En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras porta voco. Saluton al ĉiuj kaj bonvenon, bonan matenon al kelkaj, bonan posttagmezon al aliaj, bonan nokton. Mi estas Javier Alcalde, Xavi, kaj mi parolos pri la kongresa temo. Do mi pensas ke mi fakte havas sufiĉe facilan taskon, ĉar ni ĉiuj scias, ĉu ne, ke estas multaj rilatoj inter Esperanto kaj paco. Fakte multaj la afero kiujn mi diros, mi jam skribis en verkis ĉapitron pri tiu ĉi libro, kiun mi sincere rekomendas. Estas tre bona redaktita de kamaradoj Chiselman, Corsetti kaj Dasgupta kaj krom mia ĉapitro estas aliaj kiuj ankaŭ estas bonaj, ĉu ne? Bone. Do Esperanto kaj paco. Tio estas la ideo. Kaj verdire mi sufiĉe esploris la aferon tiun rilaton kaj eĉ kiam oni demandis al mi verki artikolon pri pacifismo en la kadro de tiu enciklopedio pri politikaj kaj sociaj movadoj, mi verkis tiun tekston pri pacifismo kaj mi decidis mencii ankaŭ Esperanton. Kaj konkrete kion mi faris estis diri ke dum la malvarma milito inter la du blokoj oriento kaj okcidento estis problemoj de komunikado kompreneble kaj en tiu momento Esperanto utilis kiel pacema komunikilo inter la du blokoj. Kaj fakte mi ne scias ĉu vi konas tiun verkon de Anna Velichkova. Ŝi faris doktoriĝan tezon pri la Esperanto-movado ĉefe en Bulgario. Kaj vi povas vidi en tiu figuro kiel post la dua mondmilito kaj kiam komenciĝis la malvarma milito en la kvindekaj jaroj, sesdekaj, sepdekaj, okdekaj, en pluraj landoj kaj de tiu nomata orientaj landoj, ne vere orientaj tamen, en tiu orienta bloko, Bulgario, Ĉekoslovakio, Pollando, sed ankaŭ aliaj landoj pli okcidentaj kiel Svedio kaj Usono. Do estas la sama evoluo, estas konstanta kresko laŭ la kvanto de Esperanto-grupoj. Kaj tiu kresko finiĝas ĝis finiĝas en la jaro 1999, 1991, do kiam la malvarma milito finiĝas, do ŝanĝas tiun evoluon. Kaj kiel klarigi tion? Do unu ebla hipotezo estas ke fakte Esperanto dum tiuj jardekoj utilis kiel lingvo pacema komunikilo, kiu poste ne estis plu bezonata, ĉar ne estis plu tiu granda milito inter la du blokoj, ĉu ne? Estas kompreneble, estas aliaj faktoroj, aliaj klarigoj, manieroj klarigi tion, sed laŭ mi, persone mi pensas ke tiu faktoro estis unu el la kialoj de tiu evoluo. Tamen ni revenu al la komenco de tiu historio, kiu estas fakte la naskiĝo de Esperanto. Kaj kiel vi ĉiuj scias, do kiam Esperanto naskiĝis, ĝi estis ligata, estis konsiderata moderna teknologio ligata al scienco, al racia vidpunkto de la mondo. Sed ne nur, ĝi ankaŭ havis ideologian fonon. Kaj do mi argumentas en tiu ĉi prelego, ke tiu ĉefa ideologia fono, kiu estis interna ideo malantaŭ Esperanto, ĉefe rilatas al paco kaj al pacifismo. Se vi iras al la enciklopedio de Esperanto, tiu unua eldono de la jaro 1933, kaj serĉas la vorton pacifismo, vi trovas la jenon. Pacifismo estas aro de la ideoj kiuj anstataŭigas militon per juĝo por la solvo de la malkonsento internaciaj. Bone, sed
eĉ pli interesas la sekva frazo. Otto Simon, kiu estis tiu grava aŭstra esperantisto, kiu verkis tiun artikolon pri pacifismo por la Enciklopedio de Esperanto, diras: "Estas nature ke Esperanto de la komenco trovis multajn rilatojn kun pacifismo. Kial? Ĉefe ĉar Zamenhof mem estis ekstrema pacifisto." Kaj li konkludas: "En preskaŭ ĉiuj naciaj propagandaj broŝuroj sin trovas pacifistaj rimarkoj." Do Zamenhof mem estis ekstrema pacifisto. Kaj fakte oni kandidatigis lin al la Nobelpremio por paco, pri paco, ok fojojn. Kompreneble estis multe da konkurenco, estis aliaj kandidatoj, kaj tamen en la jaro 1910 lia kandidatiĝo estis sufiĉe forta. Kaj vividas ĉi tie ĉiujn homoj kiuj apogis tiun kandidatiĝon, sed finfine ni ĉiuj scias li ne gajnis. Oni povas pensi kio okazintus se Zamenhof en la jaro 1910 estus gajninta la Nobelpremion pri paco, eble la historio de la Esperanto-movado estus iom malsama. Mi lasas tiun ideon, tiun demandon por la debato, ĉar mi volas fini iom antaŭ la fino de la tempo, ĉar mi vere ŝatus ke estus iom da diskuto. Do bonvolu, se vi havas komentojn aŭ sugestojn aŭ kritikojn, do simple skribi ilin. Bonvolu skribi ilin en la babilejo. Bone, do Zamenhof estis ekstrema pacifisto, li kandidatiĝis al Nobelpremio pri paco kaj li ne gajnis. Aliaj gajnintoj de la Nobelpremio ja estis esperantistoj. Do Oswald en tiu momento jam estis idisto, sed mi enŝovis lin ĉi tie. Alfred Fried vere li estis tre konata pacifisto, do li gajnis merite tiu Nobelpremio pri paco. Li estis ankaŭ tre konata esperantisto, li verkis lernolibrojn kaj tiel plu pri Esperanto en la germana, li estis aŭstro. Kaj tiu tria, Charles Richer, li estis doktoro, humanisto, li estis multaj aferoj, kaj li estis ankaŭ pacifisto. Kaj fakte, en tiu fama congreso kiu neniam okazis en la jaro 1912, tiu deka universala congreso de Esperanto, la ideo estis okazigi ankaŭ congresetojn, ekzemple pri pacifistoj. Do, mi diras congreseto, sed eble multaj centoj da homoj aliĝus, ĉar eble vi scias ke por tiu deka universala congreso aliĝis preskaŭ 4.000 homoj. Do vere aliloke mi argumentis ke tre verŝajne estintus ĝis tiu momento la plej granda koncentriĝo de pacifistoj de la tuta historio. Iel ajn, en tiu ĉi faka kongreso de pacifistoj, kiu oni antaŭvidis por aŭgusto 1912 en la kadro de la deka universala kongreso, la honora prezidanto, vi vidas ĉi tie, estas sinjoro Charles Richet, Nobelpremiito. Bone. Kaj do esperantistoj kiel multaj aliaj en la mondo la jaroj antaŭ 1912 ili jam imagis ke granda milito okazos kaj fakte ili pretigis sin por tio. Tio estas en Barcelono en la jaro 1909, do por la kvina tiel nomada internacia kongreso de Esperanto, sed tamen estis la UCO. Kaj oni vere faris tiujn ekzercojn kune kun la Ruĝa Kruco por iel mildigi la sekvojn de la milito. Kaj jes, tiun belan kongreson, tiu bela kongreso neniam okazis. Venis milito, estis terura milito. Esperantistoj iel, almenaŭ multaj el ili klopodis helpi solidare. Multaj aliaj ankaŭ batalis, kompreneble. Kaj tiu milito finiĝis post 4 jaroj. Kaj kiam la milito finiĝis, komencis
tute nova epoko. Estis multe da homoi kiu vere ne volis havi alian militon, kaj inter ili tiuj plej radikalaj, tiuj kiuj tute kontraŭis ĉian kunlaboradon kun la ŝtato kiu pretigas militojn. Ili fondis tiun internacion de militrezistantoj, kiu cetere ankoraŭ ekzistas hodiaŭ. Se la interesa afero estas ke en 1921, kiam ili kreis tiun organizaĵon, ili elektis la nomon PACO. Jes, PACO en Esperanto. Tio estis la jaro 1921. Kaj fakte, kiel vi vidas, la organo, la militrezistanto, ili usis Esperanton kiel unu el la laborlingvoj kaj eldonlingvoj dum multaj jardekoj. Tamen la nomo ŝanĝiĝis. Kaj post du jaroj ili decidis ke PACO estis tro ĝenerala, do devis esti iom pli konkreta. Ili volis rezisti militon, do estis internacio de militrezistantoj, kaj fakte ili elektis ankaŭ la nomon anglalingve, ĉar la sidejo ŝanĝiĝis al Anglio. Sed bone. Do ni estas en tiu intermilita periodo en kiu estas multe da iniciatoj por PACO, por klopodi eviti novan militon, kaj ni havas la Ligo de Nacioj, ni havas edukadon, en kiu Esperanto ankaŭ ludis rolon, kaj tiu ĉi estas tre interesa historio, kiel estas ankaŭ interesa la historio pri la internacio de militrezistantoj, sed ni ne havas tempon nun tro profundigi pri tio. Se vi havas intereson, simple demandu, kaj mi klarigos pliajn aferojn. Do, mi ne daŭrigos kronologie menciante ĉiun eblan ekzemplon pri la rilato inter Esperanto kaj PACO en la postaj jardekoj. Nur gravas tiu la ideo ke tiu rilato daŭris en la tempo, ĝis eble ĝis hodiaŭ. Tio estas la solidara bieno de Brasilo Bona Espero, en kiu multe da esperantistoj vizitis kaj solidare agadis kun aliaj homoj. Estas ankaŭ en Afriko aliaj ekzemploj en kiuj esperantistoj solidare agadas tie. Sed la ĉefa mesaĝo kiun mi volis transdoni hodiaŭ estas pripenso pri la signifo de PACO, ĉar vidu je la komenco. La unuaj, oni povas argumenti ke la unuaj pacistoj estis fakte religiuloj en ĉiu granda religio, ke verŝajne ankaŭ en la malgrandaj, sed mi uzis kelkaj ekzemploj ĉi tie de la katolika mondo, sed fakte ekzistas en aliaj religioj. Estas la ideo pri PACO, kaj iom post iom tio evoluis, sed ĉiam kun la ideo ke Esperanto la PACO estis la kontraŭo de milito. Do se ni volas havi PACOn, ni devas simple rezisti militon aŭ kontraŭi militon. Do fakuloj nomas tion negativa difino de PACO. Do kio estas PACO? Do malesto de milito. Tamen en la lastaj jaroj tio ŝanĝiĝis. Ekzemple mi ĉeestis tiun bildon en Novjorko, kiam estis farita, temis pri kampanjo kontraŭ la komerco de armiloj, kaj estas interese ke en tiu kampanjo estis internacia alianco de multaj organizoj, sed la du ĉefaj ne estis esence pacifistaj. Estis Oxfam, kiu okupiĝas pri solidareco aŭ evoluo, ankaŭ ekonomia evoluo de la landoj, kaj ankaŭ Amnesty International, internacia amnestio eble, kaj kiu okupiĝas pri homaj rajtoj. Kaj la ideo estas ke nuntempe PACO estas iom pli pozitiva koncepto, kaj pro tio homoj kiuj okupiĝas pri homaj rajtoj aŭ pri ekologio aŭ pri aliaj aferoj, ili opinias ke ili havas ankaŭ ili devas respondeco pri PACO. Do tiu ideo pri pozitiva PACO, mi opinias ke ankaŭ
ankaŭ Esperanto povas esti komprenita en tiu kadro, ĉar vidu, estas pluraj dimensioj de tiu pozitiva paco kiu rilatas al komunikado, la neceso de havi bona informado kaj ankaŭ bonaj rilatoj kun la najbaroj, akcepti la rajtoj de la aliaj, egaleco, tiuj ĉiaj ideoj, justeco, la mi rilatas al Esperanto ĉefe se ni konsideras la mesaĝoj kiuj niaj asocioj propagandas dum la lastaj jaroj, ĉu ne? Do kiom da fojo ni aŭdis pri lingva justeco, do ĉu eblas ke tiu lingva justeco ankaŭ estas parto de tiu pozitiva paco? Do ni vidis la fiŝon de la 2013, tio estas de 2016, se vi iras nun a la retejo de CED kaj interlingvistiko, vi trovos tiun ĉi fascinan projekto pri indico de lingva justeco, kaj mi pensas ke tiu projekto eĉ povas esti ankaŭ komprenita kiel afero kiu rilatas al paco, ĉar vi verŝajne scias ke kiam eŭropanoj koloniigis la mondon, ili iris al aliaj realaĵoj kaj artefarite kreis novajn landlimoj, kiuj tute ne kongruas kun la etnaj kaj lingvaj limoj. Kaj verŝajne pro tio, ekzemple en Afriko okazis tiom da konfliktoj, do kiu ili havas ankaŭ lingvan dimension, kaj laŭ mi, se ni kapablas krei tiun indicon, estos pli facile scii kie oni devas agadi por eviti eble aŭ mildigi tiujn konfliktojn. Kaj por fini mi volas montri al vi tiun bildon, ĉar mi jam antaŭvidas kelkaj el vi, kiu kritikos, kiu diros, vi estas naivulo, vi parolas naive pri paco, kvas au ne eblus agadi per Esperanto per forto au por aliaj celoj. Jes, kompreneble. Mi konscias pri tio, kaj pro tio mi montras tiun ekzemplon dum la unua mondmilito, kiam en tiu ĉi okazo estis germanoj, sed ankaŭ aliaj homoj el aliaj landoj kunlaboris kun la registaro por la milito, ĉu ne? Do verŝajne tiun uzon de Esperanto, tiu uzo ne estis la plej pacema. Do kio estas la konkludo? La konkludo estas, ke mi montris multaj ekzemploj en la historio, ke eblas agadi per Esperanto por paco. Ankaŭ eblas fari la malo, kiel vi vidas ĉi tie. Do finfine dependas de ni, kaj mi dankas vin ĉiuj, kaj se vi havas demandoj, mi vidas kelkaj. Demando unu. Amri Vandel, kiel laŭ vi novelo por paco al Zamenhof ŝanĝos la historion de Esperanto? Ah, tio estas bona demando. Do mi pensas ke unue Esperanto havus pli da prestigio, estus pli konata, kaj ligiĝus al tiu interna ideo multe pli klara. Do kiam ankoraŭ hodiaŭ homoj diras, ke Esperanto estas nur lingvo, estus tre malfacile diri tion, se mi diras, jes, sed vidu ke la iniciatinto gajnis la premion por paco. Do estas la du aferoj. Do tio plifortigus la valoran dimension de Esperanto, kaj ankaŭ estus pli prestiĝa. Mi pensas ke la prononco estas zvi. Ĉu vi vere pensas ke religioj estas pacemaj? Estas bona demando. Mi pensas ke ene de la religioj estas pacaj elementoj, kaj estas multaj religiuloj kiuj estas pacemaj, sed kompreneble ne ĉiuj. Tamen vidu ke la kongresa temo volas substreki ambaŭ, kaj fido kaj paco. Do mi pensas ke jes, do ia spirita pensmaniero estas necesa por pensi pli pacan mondon. Mirei Grosjean, en la foto de Ĝenevo mi legas konferenco pri Esperanto kaj mi legas
unua consido de la Ligo de Nazioj, mi ne comprenas. Bone, laŭ mia memoro, temas pri tiu konferenco la jaro 1922, per kiu la Ligo de Nazioj celis diskuti pri la uzado de Esperanto en edukado. Do fakte multaj esperantistoj kaj homoj kiuj laboris pri edukado kaj estis esperantistoj iris tie por klarigi kion ili faris kaj do la homoj el Ligo de Nazioj estis fakte prenintaj notoj por havi poste raporton kaj preni decidojn ĉu ni apogos aŭ ne. Do estas la unua kunsido en tiu kadro en tiu konferenco pri Esperanto. Ahmad Reza Maktoui, ĉu vi rekomendus kampanjon por Nobel Pac Premio por UEA nun? Tio estas bona demando. Mi scias ke do ĉefe Einar Dahl, kiu estis sveda deputito tre forte klopodis tion antaŭ kelkaj jardekoj. Sincere dirite, mi pensas que estas tre malfacile atingi tion. Povus esti utile por propagandai celoi, char versaine homoi interesicius en la amas medioi kai tiel plu. Mirei Grosian al donas noton, tiam ne temis pri la unua consido de la Ligo de Nazioi. Do bone, do diru al la Ligo de Nazioj kiu estis ili kiuj eldonis tiun bildon kaj elektis tiun titolon. Mi pensas ke estis memkomprenebla se vi havas iom de konas iom de la konteksto. Do por esti sukcesa en la kampanjo por Nobel Pac Premio, mi pensas ke UEA bezonus aliancon. Ĉar vidu la kialoj por en la lasta epoko do ne nur rilatas al pacifisma perspektivo kaj ni povus ankaŭ multe paroli pri tio, kelkaj premiitoj kiuj eble ne meritus, do ankaŭ ekzemple geopolitikaj konsideroj gravas por tion. Do Silvio Curtis: kia estas la organiza strukturo de pacismo nun? Mi kreskis en vakvera pacisma kulturo. Vidu, do tio estas en respondo al la demando pri religio. Jes, vakvero estis gravegaj en la pacisma movado, sed ĝi ŝajne ne rilatas organize aŭ strategie, sed jes kulture kun aliaj pacistoj ekster tiu religio. Povas esti, mi tamen mi devas diri ke kiam mi partoprenis internacian kampanjon kaj organizon kaj tiel plu, mi ĉiam trovis gefakerojn. Kaj en la historio estas multaj. En tiu organizo internacio de militrezistantoj estis pluraj gefakeroj inter la fondintoj. Do jes, devus esti pli da kunordigo. Tamen mi pensas ke la gefakeroj, kiam ili aperas, ili estas rekonataj kiel vere pacemaj homoj kaj pacistoj. José Antonio del Barrio: alia ekzemplo pri uzo de Esperanto ĉe milito ne nepre pacista estas tio dum la hispana milito, ĉu ne? La batalema lingvaĵo de popola fronto ja estas impresiga. Jes, tiu kazo fakte estis turnopunkto. Kelkaj anoj de la internacio de militrezistanto fakte ili komprenis ke en ekstremaj eventoj, ekzemple la dua mondmilito aŭ la hispana milito, kiam temas pri faŝismo, estas tre malfacile esti kontraŭmilita, kaj kelkaj decidis eĉ partopreni la milito. Ili diru: se mi estus hispano, mi partoprenos la militon. Do jes, popola fronto kaj ne nur ĉiu politika grupo, ĉefe la respublikana flanko en Hispanio, kiel vi bone scias, Toño, uzis Esperanton. Ne plu estas demandoj? Bone. Do mi dankas al ĉiuj. Mi pensas ke mi atingis la finon de la programo. Mi esperas ke tio estis interesa por vi, kaj eble ni havos pli da oportuno dum tiu ĉi virtuala kongreso.
por daurigi daurigi la debato. Infacte estas plurai aliai programeroi kiui ligiĝas al la kongresa temo post la mia post la mia okazos du pri censuro, kiu estas tre interesa, sed ankaŭ pri egaleco. Mi vidis ankaŭ pri diplomatio kaj jes, estas pluraj interesaj programeroj kiuj rilatas al la afero. Ah, alia demando venis: ĉu por meritigi UEA-on por la Nobel-premio ĝi povus disvastigi Esperanton inter pac-movado organizoj kiel Greenpeace por pli efike agadi internacie? Yes, yes, mi pensas que yes. Do se Esperanto kaj la UEA havus la apogon de organizoj kiel Greenpeace kaj aliaj, do yes, nur rapide, ĉar tempo finiĝis. Bone, do gratulon por la presento, dankegon, dankon al vi, do ne dankinde. Strategia rolo de Esperanto por realigi la paco en lingkampo. Do estas pluraj agadplanoj, sed mi pensas ke la ideo pri lingva justeco kaj tiu indico pri lingva justeco povas esti tre utila ankaŭ kaj por videbligi Esperanto, ĉar ja estas farita de esperantistoj, por videbligi Esperanto en tiu kampo. Do dankon al ĉiuj kaj ĝis baldaŭ. En la mondon venis nova sed